Welcome to Gbalahi, a village in the Sagnarigu Municipality of the Northern Region. This is where refuse generated from the Tamale metropolis and the Sagnarigu Municipality are dumped. On daily basis, tens of trucks loaded with trash generated by you and I are brought to this village. The dump site is located at Balahe, and this is what they have to make do every single day. The trucks return, but the content are left for the villagers to deal with. This produces an unbearable stench that visits the homes of these villagers. Animals and human beings have to deal with the leftover. The smoke, the stench, the flies, and all other health implications of the site are left on the villagers. Every single day is a day of nightmare for these people. More importantly, the future leaders of the community cash in onto the refuse dump site. Here, they search for plastic and metal waste to be sold to scrap dealers sitting by. And this is at the expense of their education. As a result of the presence of these scrap dealers, the children forgo education, and this is where they find themselves. The presence of these scrap dealers makes it more convenient for them, as there is ready market for whatever they bring from the dump site, plastic or metal. These people are ever ready to buy. Evidence of what they have bought is visible, but the future leaders are left here. Residents have appealed and made complaints to authorities and managers of the site, but this seemed to have fallen into deaf ears. But they will not relent on their cry, and they will continue to cry. Taha, buɣiyili nti pahi Nanton-Kpoomo ni Wuhugumani nti pahi Wuhɔɣu ni Gbirima ni Saguli ni Saantuɣu ni Kulaa nti pahi Kpintaliga ni yɛli tin shɛŋa ŋɔ maa zaasa n-tɛha ti zaaha nyɛla ban be barina nti yi saha shɛli ŋɔ pirinla bɔ zuɣu saha shɛli bɛ ni zaŋ a ti zaŋ kpaai sɔŋ ti ti yaɣili ŋɔ maa na n-tɛha ka a tihi lala saɣiri maa yɛlimaŋli di mali barina pam ti yi saha shɛli lala saɣiri maa nyɛla saha shɛli din waɣiri zohi ka zohi maa ka di nyɛ zo sabila ban bari bara ka nyɛ ban kanna ti tamdi ti bindira zuɣu n-tɛha a ka a ti lihiri zohi ha bee tam ti zaɣ yino kam bindirigu zuɣu ka a di lala bindirigu maa di nyɛla din mali barina ka zohi maa kɔŋko n-tɛha hali duunsi gba zaa duunsi gba nyɛla din waɣiri binneen shɛba ka bɛ kanna ti dimdi ti n-tɛha saha shɛli kam zaa ti mini ti bihi ti nyɛla ban be ashibitinim ni ka di nim maa zaa ha ka di nyɛ barina zaŋ ti dama ti nyɛla ban ka faranim n-nyɛ ti ka a nyɛ faralana. Ka biɛɣu kam zaa ka a yɛn be ashibiti ni, zuŋɔ ashibiti mi bi lan chani yoli. Zuɣu di mali bukaata ni saɣiri ŋɔ maa yɛlimaŋli bi zo bɛ Duuma Naawuni, ka bo tuhibu din yɛn gu ti ka taɣiri ti ka chɛri lala fitin shɛŋa din kana ti paai ti ŋɔ maa. N-saha a ka a ti lihi tinim ban bɔŋɔ, tinim bihi shikuru nyɛla din lab nyaaŋa zaaha pirila bɔ zuɣu? Saha shɛli bɛ ni zaŋ a ti kpaari sɔŋ ti maa. N-tɛha biɛɣu yi ni ti bihi zaŋsim ka shikuru chandi ni. M-pahila biɛɣu ni bɛ kamina nti be saɣiri maa kuribu ni. Ka di kul nyɛla ka binshɛɣu ban kul lan kala binshɛɣu pahila kaman shiira ayi zuɣu ka ban kanna, ka di nyɛla ka di pala kum m-mali ba ka binshɛɣu saɣiri maa bɛ suhu ni kul yili saɣiri maa kuribu zuɣu. Zuɣu bɛ zom Naawuni, bɛ zom Naawuni. Ti yɛrila yɛlikazanima, kpambanima, asanzalinima, ti DCA nti pahi ti MP-nima, bɛ zom Naawuni, bɛ lihim ti ninni n-taɣi ti bihi ŋɔ maa bɛ sɔhi biɛɣu n-zaŋ ti ti di pala ti bihi maa yɛlimaŋli ti bihi maa sa ku mali sɔhi biɛɣu ni. Di zuɣu ti bɛ zom Naawuni, ti bihi maa yi biɛɣu kuli kam saha, zuŋɔ nyɛla Atan dabisili. Bɛ zo dabisili ti ni ʒi ŋɔ, bihi maa bɛ zaa yɛn chɛla shikuru ka kana nti be saɣiri maa kuribu ni. A ŋɔ zom Naawuni, bala bini ŋɔ maa di nyɛla din yɛn sɔŋ ti. N tɛha n dihitabili ni shikuru ka ninsal yɛn chaŋ ka tooi nyɛ gomnanti, ka tooi n-leei gomnanti. A ka a ti lihi saɣiri ŋɔ maa yɛlimaŋli, saɣiri ŋɔ maa di barina ni kuli lahi nyɛ shɛli zaŋ ti ti nyɛla saɣiri maa n tɛha kikaa tam paari ŋɔ. To yɛlimaŋli kikaa saha maa, kikaa ŋɔ maa mi tam ni paari maa. Saɣiri maa nyɛla din diri buɣim saha shɛli kam zaasa, ka di buɣim shɛli din diri maa di chanimi ni nyo shɛli ni ʒe shɛli, ka lala nyom maa ni ʒiɛɣu maa ka di nyɛ barina. Ti sunsuuni ŋɔ tin shɛŋa ni zaaha ni pun kali maa zaa, ti zaaha nyɛla ban be barina ni zaŋ chaŋ lala buɣim shɛli din diri maa n-tiɛha saha shɛli kam zaa. Pɔhim yi ku ʒe, di yɛn ʒela nyɔhi maa na n-zaŋ pili tinsi maa. Di zuɣu bɛ zom Naawuni, bɛ zom Naawuni. Nyɔhi ŋɔ maa nti pahi nyom shɛli din chani ka ʒiri maa, yɛlimaŋli, di nyɛla din ni ti ti fitiina bee di nyɛla din mali ti barina pam. Di zuɣu bɛ zom Naawuni, bɛ zom Naawuni, bɛ jaandibo ka ti kpani ba, bɛ dim suɣuro, bɛ lihim ti nini, ti biɛri suŋ polo n-yɛrila saha shɛli bɛ ni zaŋ ti sɔŋ ti maa. Ka di kɔŋko n-tiɛha a yi gili nyaŋ ŋɔ, a ni nya bimbɔɣa maa din dondoya. Bimbɔɣa maa nyɛla din saa yi ku mi paa ka a nya ka kom maa bimbɔɣa yɛn biligimi n-doli nyaŋ maa hali n-chaŋ ti baai yaɣ pali maa n-chaŋ hali ni kulaa mɔɣ kurili ni. Ti ni saha shɛli kulaa mɔɣ kurili maa di kom bi lan nyura pirila bɔ zuɣu? Saha shɛli bɛ ni zaŋ a ti kpahi sɔŋ ti o di barina, dama lala bindi maa nyɛla din yɛn chaŋ ti lu mɔɣili maa ni. Di mi chaŋ ti lu mɔɣili maa ni, kom maa pala din yɛn tooi nyu lala. Di zuɣu bɛ zom Naawuni ti suhiri ba. Laɣiri n-zaŋ chaŋ ti lɛbigi shɛba. Domin a yi yuli ti ku paai Karachi-nim ŋɔ zaaha, amaa lala yaari ŋɔ maa ti wumya ni ka laɣibihi ka di yirina. Amaa di bi kpalindi kpe, di chanimi ti kpalindi Tamale Metro. Tamale Metro mini saɣiri maa, ka ni polo ka saɣiri maa doli, di nyɛla din doli Saɣinarigu Municipal. Di zuɣu ti kpamdila gomnati jaande o che ka o niŋ ma adalichi, ka di pa lala o bi niŋ adalichi o ku nya o ni bɔri shɛli maa because a ku tooi yɛn zaŋdi shɛba bini n-chaŋ ti tiri shɛba. Di zuɣu gomnati kpaŋ o maŋ pam ka o kana ti ŋme gooni n-gili ti lala yaari ŋɔ maa ka lahi nyɛ ŋun mali palli zaŋ yi tiŋ puuni hali nti paai lala yaari ŋɔ maa na. Din pahiri ata, ti ka konyuri suŋ yaha. Yaari ŋɔ maa nyɛla din saɣim li. 206 ka bɛ daa kana ti kpa lala bini. Yuun 45 m-bala amaa bɛ ni daa yɛli shɛm di zaɣ gaŋ gba di bi niŋ. Gomnati ni daa yɛli shɛm ka tahi lala bini ŋɔ na since 206 Ali Mahama Jilima lana ŋun daa kana ti zali bini ŋɔ maa binshɛɣu di bi niŋ pahila bɛ kanimi ti saɣim ti ni daa mali shɛli zaa n-saɣim ti tiŋgbana n-kana ti saɣim ti yɔri zaa lala yaɣili ŋɔ maa. Di zuɣu ti kpaŋdi gomnati jaande gba lahi taha, kulaa, kpintariga, wɔvɔguma, wɔvɔɣa, gbirima ti zaa nyɛ bɛn be lala halaka ŋɔ maa. Di zuɣu ti kpaŋdi gomnati jaande o zom Naawuni ka kana ti tum o tuma ni nyɛ shɛli domin o daa yɛn ni o tum ti mi na kuli ʒiya gbubi tahima ni. They do not only have to deal with the solid waste, but liquid waste also. This is how liquid waste are discharged at the village. As we approach this, we had to close our nose as the stench was becoming more and more unbearable. But yet, the pupils stay away from school and this is where they find themselves. I took a trip to the Balahi Methodist Primary School and I found very few pupils in classrooms with lots of empty seats, obviously meant for pupils of the school who have found themselves on the refuse dump site. Whilst their colleagues are fighting with their books for their future, they are fighting with the trash for money. This is what school authorities had to say. Dimbɔŋɔ ti ni mi ni kamina ti paai bihi shikuru ka di naan niŋ wuhibu maa, ka ti daa kpaŋsi ba yɛri ŋuna bi baŋ bɛ ni yɛn niŋ shɛm ka di niŋda. Amaa din zaa ti nyari taɣibu biɛla biɛla beni, amaa dina kum din na beni maa ni mali yaa, dama di fitina zooi ti zuɣu pam. Di chɛmi kaman bihi maa yi kana kpe ŋɔ hal bɛ yi be kilaasi ŋɔ puuni, a yi kpahindi ba, nyin ni tooi bi n-taamiri n shee ti ban be kpe maa kpaani, a yɛn nyami ka bihi maa ʒiya ka bɛ zaɣa kana, ka di nyɛla kaman loori shɛŋa din garita ban mi mi kaman loori ŋɔ yi gariti o ʒirila saɣiri shɛŋa din mali anfaani ti ba, ka bɛ kpahindi la di zuɣu bɛ yi ʒiya bɛ ka zaɣa, bɛ lihiri binshɛɣu yi ku dam sambani ni, bɛ zaɣa bela sambani ni. To lala maa zuɣu bɛ yi kpahi n-nya ka loori man kpahim puuni loori shɛŋa din bɛ suhu ni bɛ ni kpahiri ni di ʒiri neen viɛla di yi gari kpe, to o bo folingi n-niŋ ni o yɛn yi nti duli n-duli bee binshɛɣu, a baŋ o bi lahi yɛn labina. Shɛŋa mi beni o yɛn paai zuɣu bɛ yi kuloosi shikuru ka o di kpahim kaman loori shɛŋa o nini ni tiɣi gariya. To bɛ yi chaŋ bireeki di yi ku tiba bireeki ŋɔ to a ni nya bɛ shɛba bi lahi yɛn labina ka di nyɛla boola maa ka bɛ zɔri chani maa. Hali man kpahim puuni ni so mi yɛli ni o biɛra ka di nyɛla boola ŋɔ chani di zuɣu ka o ku yɛli lala ka ŋmaligi chaŋ ka a ti bɔhi ni o be boola ka di The parents are not helping us because we know our duty is to come to the school and teach. So when you come to the school and children are not there, you can't leave those who are there only to go to look for those who are at the landfill site looking for different things else. Because in that case, they'll be cheating those in school. So whenever we come to school, the number of children that we meet in school is those that we teach and go. Because it's a collective effort by teachers and parents so that the education of the children will go higher. But if we are doing our part, the parents are not doing their part. We cannot do it all. What I want to add is, I want to appeal to the parents to do their best to help us, because the children are their children, and we are also helping to bring the children up to become useful citizens in the future. So I want to appeal to the parents to do their best, monitor the children well. Any time you wake up in the morning, make sure you look for your child, let him go to school so that you see. If even you don't mind, just follow up your school, see whether the child is in school or not. Sometimes the child can leave house with his uniform, but ended up at the landfill site. He's not in the house, he's not in school. When you follow up, he's at the landfill site. So I want to appeal to the parents to do their best. Anytime you wake up in the morning, make sure you make the child is prepared and go to school before you go back to the house. What we have seen as teachers in the community is that the problem comes largely from the parents. Sometimes when you ask the children, sometimes if even they want to buy something, sometimes some people can come from town with some storybooks, simply some storybooks to sell to the children. When you ask them to tell the parents to buy the books for them, they say the children, the parents say they don't have money. So they will do their efforts to get the money to come and buy. So if a parent is not prepared to be responsible on his child, not the child can have, the parent can have control over the children. So what I want to say is that the parents should do their best. The children are their children. They have to invest all that they have on the children so that in the future they will come useful citizens for themselves, their parents, the community, and the country at large. As early as 6:30 a.m. Monday morning, these boys were already at the dump site. At the sight of the news team, they took to their heels, except for this boy, who will not allow our cameras to capture his face. Whilst the future of these kids hang in the balance, the water that serves the entire community of Balahe, Kula, Wovoguma, Wovo, and the surrounding communities are also polluted by the liquid waste that is being discharged at the refuse dump site. Residents have to make do with this dirty water that they even share with animals. This is what residents of Kula and surrounding communities have to make do with. There are visible evidence of waterborne diseases in most of the residents, yet their cry has never been heard by any authority. They tell me They will not relent on their cry until something positive is done. Zaa, di kanimina ti luri mɔɣili maa ni, ka ti mini ti paɣiba ni ti bihi zaa nti tabili shikuru bihi maa, dini ka ti mini ba zaa nyura. To ti mini ba ni nyuri maa, ka ti ŋme kuŋa n-na ŋme nti je. To ti mi ni biŋkɔbiri, ti mi ni ŋme kuŋ nti je maa, ti bi mi ti ni yɛn niŋ shɛm. Talahi nyɛli a bɔri ka jaa nyu li mi, a bɔri a ni nyu, a jaa nyu. Ka ti lee suhiri n Duuma Naawuni ka na kul kuhira ni ti nya nyaa ti kul ni nyɛ ŋun ni zo ti nambɔɣu n-yihi ti daɣiri maa ni, ti mini ti paɣiba ni ti bihi maa ni biŋkɔbiri maa, domin a yuli di boola maa kom maa, di bi viɛla. Hal ninsal ku saɣi nyu li, amaa ti ni nyuri li mi, dama a bi nyu li, kɔnyuri ni ku bɔri. A nya ŋɔ, zaɣ viɛlli m-bala. Ka ti lee suhiri ni di wundabili yi polo, ka gom bee gomnanti ka o zo ti nambɔɣu nti ti kɔnyuri suŋ, pɔmpi kom, ka ti mini ti paɣiba maa ni ti bihi maa, ka ti kɔnyurim maa woligi ka chɛ n-chɛ biŋkɔbiri maa. Biŋkɔbiri mini daadama ni shiri ku yɛn nyuri kom, zaɣ viɛlli m-bala, domi bɛ nyula kom maa ka duli n-duli ma niŋ, ka nyɛ bina niŋ. Ka lahi nyɛli ka ti kana ti tooi kuli nti nyu, ka yɛn ni ti niŋ sabita. N yɛn ni ti niŋ sabita ka ti kɔŋ niŋbu maa. Nir yaa niŋ sabita dundɔŋ ni, ka chaŋ ti lan kpuɣi sabita maa na nti dira. A nya ŋɔ sabita niŋbu beni. To di zuɣu ka ti ŋmɛri kuŋ tiri wundaba ni bɛ zo ti nambɔɣu. Ti yɛli ni bɛ zo ti nambɔɣu, ti ni lan ka ti ni yɛn niŋ shɛm yaha n-lan yi daɣiri maa ni, dama ti yaa ku tooi taɣi li. To di zuɣu ti ŋmɛri kuŋ maa n-tiri wundaba wun ni wuntizɔriba bee bɛ zɔri ti kuŋa, di daa loba yi ti lu tiŋgbani ŋɔ maa ni. Ti bi lahi mi ti ni yɛn niŋ shɛm din ku daadamanima, di lahi pa ka dee ka pɔbi bɛ ni yɛli. Ti ni di ninsalinim pam nyɛvuya. Tɔ di zuɣu ka ti suhira ka ŋmɛri kuŋa ni bɛ zɔ ti nambɔɣu n-kana ti yuli daɣ shɛŋa ti ni diri maa. Daɣiri maa daa loba yi ti lu tiŋgbani ŋɔ ni, di bi viɛla. Until somebody decides to listen to the residents of Gbalahi and the surrounding communities, the future of their children, the health of the residents hang in the balance. And their continuous cry seem to be falling into deaf ears of all authorities within the Tamale metropolis who are managers of the site as we speak now. Information reaching the news team indicates that frantic efforts are being made by the Sanergo municipality to take over management of the site. But the question is, when will these residents benefit from the site? According to the residents, they were promised a reclamation and organic fertilizer manufacturing plant and not a refuse dump. And so, this is a complete betrayal of trust, as this was not the initial agreement. They were also promised that their road was going to be constructed for easy transport of refuse and other waste from the two assemblies. Al Hassan Seidu is the assembly member of the area. Ka ku tooi kɔŋ ka zuŋɔ mi ka laa yɛlimuɣisira maa pili. A yi kana ti lihi tipa truck shɛŋa ban ʒiri saɣiri kanna kpɛ maa, net shɛŋa bin mali pɔbirili maa di pam nyɛla din bi viɛla, and because of that bi kanna a nyɛmi ka shɛŋa ka di dropira. And din mi chɛ ka lala maa beni maa nyɛla palli ŋɔ n bi viɛla. Palli ŋɔ yi mali viɛnyɛliŋga, palli ŋɔ mi daa pahila alikauli shɛli din be ti landfill ŋɔ puuni ni bin mali palli maa from din yɛn pili shɛli hali na ti kpɛŋ ŋɔ bee din yɛn tuɣi shɛli hali na ni landfill ŋɔ, di yɛn chɛ ka soli maa tooi viɛla ka loori nim maa tooi garita, because bɛ maa bi sɔɣi ti ni loori kara n yɛn nyɛba, ti mi shiri nyɛba ka bi nyɛ loori kara. Palli ŋɔ hali bi gravel li n taai goli, palli maa lahi yɛn saɣimmi because of tipa truck shɛŋa ban dolli maa. Di zuɣu palli maa bi viɛli maa n su lala ŋmaa sɔŋ ŋmaa sɔŋ maa ka di gba beni maa ni net nim maa bi lahi faili ka bi tooi pɔbirili maa, din nim zaa n su ka lala saɣiri maa ka di ŋmaari bahiri maa. And. Di yɛlimuɣisiri kpeeni kuli lahi nyɛla gooni din me n-gili lala landfill ŋɔ maa because luɣa kam ti mabihi maa shɛba pun yɛli di kuli yɛmi ka ŋun kam kuli yi di boba ni yaɣa o kanimi na ti kpe. So di nyɛla gooni memi gili li ka ti che dundo yini ka watchman miya dundoli ŋɔ dii pala ŋun watchman bee niri kam ŋun yɛn kpɛna o yɛn mila lala niri maa yɛla. Di saha o gba ni tooi control site ŋɔ amaa luɣili kam nyɛ dundoya niri kam yi kuli yi boba ni yaɣa o kpɛrimi na. Di zuɣu gooni me n-gili site ŋɔ di gba nyɛla yɛlimuɣisiri kpeeni n-zaŋ ti landfill ŋɔ din ku yɛn che ka management maa bee ti ni yɛri ti bihi kanna ti be kpe zaɣ shɛli ka kanna ti be kpe la ka di gba zaa ka di tooi niŋ wula ka di tooi n-taɣi ka di tooi taɣi n-zaŋ ti ti ni konyurim din lahi nyɛ konyuri suŋ. Ti yɛn yɛ site ŋɔ di saɣim ti konyuri maa. Gomnanti yi lihi ti ninni ka pipelines ka di kpe ti fɔndi maa ni ka tooi yira. Pipelines ka di kpe ti fɔndi maa ni ka yira ka pipelines din zaya ka kom ka di puuni. Gba lahi ti mali pipelines yim yɛn mo shɛm amaa kom maa di bi yira. Di zuɣu din yɛn che ka lala pipelines maa ka di tooi gili lala tiŋkpansi ŋɔ maa ka yira n-tɛha di nyɛla din yɛn tooi sɔŋ ti daalaafee. Din feeli ti. Assembly nim ban kuli feeli timi because din yi ti so ti kuhi hali ka di ti ʒiya ni ti yimna ti baani soli because a yi kuli kuhiri n yɛli yɛli niri a yɛli muɣisani nyɛ shɛli ka o bi garigira a dini nyɛla a gba ti dim o biɛla din yɛn che ka a dambu maa chaŋ ti paai din tu ni di paai luɣu shɛli polo. Di zuɣu n baɣa kalinsi dini m be assembly n baɣa kalinsi n mi di pun yɛli politics dini nyɛ din saɣim binshɛɣu kam. Ninvuɣu so ŋun nyɛ kpɛm ka yɛn be luɣu shɛli polo din tu ni bukaata malibu beni maa o yi yɛ yina ti yɛli yɛlimaŋli maa zuŋɔ bɛ yi bi yihi o nimaani. Di zuɣu ka yɛ politics saɣimla biɛhigu maa. Bɛ zɔrila dabiɛm zaŋ jɛndi gomnanti yɛltɔɣa. Di zuɣu ka che ka nahingu ka di paari salo ban be sambani. Because of this, residents are now considering a protest to demand something being done about the situation, as, according to them, this is the language governments listen to. They have proposed either a relocation of the site or a fence wall to be built around the site with only one entrance that is manned by security, such that the children will be kept away from the site until any of these is done. The future of their children hang in the balance, and the presence of these scrap dealers also encourages the situation. According to them, parents have done all that they could, but yet once they keep getting small, small monies from these scrap dealers and the sale of their wares, it has encouraged the practice, and it is becoming more and more difficult in controlling it. They lament the future of their children would be in jeopardy if nothing is done to curb the situation. Chief of Gbalahi, Gbalahina Mahama Shaibu, says he is helpless but threatens to one day allow the youth of the community to go ahead with their planned demonstration. Bɛ daa na bi bɔbi na bi yɛn niŋla patarasa. Patarasa maa ka ti suhu paɣi ka ti tiba di pala ti daa kɔhila bɛ zuɣu. Ka ti ni tiba naai ka bɛ pili tuma maa silimiinsi maa bɛ ti zomi. To bɛ ni zo ka bɛ kpalim bahiri saɣiri maa kpe. To bɛ ni bahiri saɣiri maa kpe maa ka ti bihi ti dɔhi shɛba shikuru la ka bɛ zahi biɛɣu nya bɛ bela nimaani pata n-nya liɣiri ka je shikuru maa chani. To di zuɣu ka ti di kpami jaande di di sibisi ka bɛ kpuɣi tuma maa nimaani. Bɛ mi bi bɔri na bɛ kpuɣi li nimaani dama bɛ bi yɔra. Ka di saɣindi bihi pahira. Hali paɣ shɛb beni, bɛ chanila nimaani bɛ tuma shee bala nti pata n-gahindi liɣiri maa shɛŋa. Tɔ! Di zuɣu ka ti di yɛli gomnanti ni o ni nya shɛli polo n-zaŋ li labisi. Dama din miri ti pa nyom maa yaɣiya. Di nyom maa di yaɣiya. Di bi tu kamaata ka nyom maa be lala ka shɛli bi yiri di na. Di zuɣu bɛ ti ti la wahala maa. Dimbɔŋɔ, shɛli ni bi yiri maa, a ni yi bi nya ha, wula ka a yɛn niŋ? Dama shɛli bi yiri di ni na. Hal ban bi yirina gba ti puhiri ti, bɛ kul garitimi. Hal kpamba maa gba man bi mi bi shɛba gba, m bi mi ba. Tɔ! Jaande, di zuɣu kpaŋmiya yimaŋa n-lihi tuma maa zuɣu ka di niŋ nyam. Tɔ! Ti ni bɔri shɛm m-bala maa. Until deliberate and collective efforts are made by all stakeholders in dealing with the situation, residents of Balahi, Kula, Wovoguma, Wovo, Puntalga, and all other surrounding communities would have to continue to bear the brand of irresponsibility. This is what happens at Balahi. The trash will continue to come. The people will continue to cry. The future of the kids will continue to hang in the balance, and nobody seemed to be listening. Nothing seemed to be done about the situation. Who is to blame? For Prof. Mutaro News, my name is Muhammad Mukhtar Al Hassan reporting.